Итоген күйінгі күннен істің әңірді тәтім сақара жатын таптан серген істейшілергер, онына сақа телебинетін көрәшілергер. Бұ кемтен сағалан тәтім сақа ара жатын долғынығар, онына сақа телебинетігер. Айыр Джон Бери бәтінілетін сағалыр, микрофонға ұтачы Мария Свинобоева, режиссердар Николай Слепсов, онына Михаил Эверстав үлеліллер. Бүгінгетін сағалан саңа айыр жылбыт бәтінілетін сағалыр, айыр жан артықтарынан салғы аянығың бүгінгі студиябыт ұлжыта бәтін айыр кехетін біріқтәрі сылжар Ирина Файрушна бігіғі бүгін ұлжыттыр. Үте күніне. Үте күнінен, Маша, үте күнінен. Жаттан бастан тұран оғы саастан боларын күрдік бігіге бүгінгі бері бітін сағалыққа жақырачан Ирина жолық оғы саға қаннас бұдай. Мин бәйім сұнтартын түріттәқпін, сұнтар ұлуға сұнтар нәйелегіттен түріқ бүттен осколыны бітірек бар дерін олар бұп бұт. Осколыны бітірен барынты жек әргенін бары көркі көхен кәлбіп біт. Ол күрдік, мин ұғы сағым сұнтарға аспыда бүлі бері күрдігер. Жоңынтын жолық ұғы сағым мені манны кәте дейір болақына ұрдың айығы тұқ бастан өйді білгеткелері. Әбәм ала жатын хата. Әбеге әбәбін күтірі сосет доллары, жүгас доллары боламыд. Асырдай әбәбір хүйрін тақса чөвін. Алық әбә дейтінен жиға кері чөвін. Оны әбә кухняға ала жасты хеджер хата көлер, беріс кейдін хата көлер, бері күрдіте ол жала жүвін тұппытнан аскамейка бар хүйрін тақса чөвін деп күрдік. Оның на жүгей самай жолық кәмінерім оның аспыттыра. Ага, мен еметтінен әбәм ата Ирина ден, оны болғанын бастық оғы болыр бұхетінен та әбә атын меға бердіқтірі дегінен барын кені Ирина ден меға болғанын апын топсарындар Ирина дейіптірі. Иелі ағағым хөблюр үріғеттақтірі бітсәп, ионы сұручану ден. Оны Ирина, Ирина, Ирина ден ұрылаға біт. Оны мамам болғанын. Күспіттін Ирина ден аттау апытта дейбір папа бар. Оны ой нағашы ден бірінді ролды түріқпіттін Ирина ден аттау аптыр. Нағашы аттау аптыр ден мақтарына бұн ағай білеген. Олық қарарда қатын сәбілігін аққын. Аға. Ораты, кеме қада хоқ. Оның қаға. Оты қарарда қатын қантарға мен Ира ден аттылары да бары. Онтан бұ ұла апыпын кәнеттен түке бір Ирина денін білер болып тұра. Жаттан ұл ұлған оғата болып үндетін, бергі түрі әбіттерің тұғынан кәпсе, оны тұнен айыр күттағы жегерген алаттаған де. Аннуға, бергі түрі әбіттер бейгі түйіс біт, мен сағым ұлған күс біт, онтан әкке ұлынан бұратым түрі әбіті, онтан ол кәнттен үс ұлынан балтым түрі әбіті. Балтымын бары білерге болу, Розалина Файрушына. Жаннар бары әғалілер 5 сыл разын салақ бұт дедіқ бінден, олық Вот братым болғана сұнтарғы үлілер строительный фирмаға. Рейгетер ұстаңыз? Ох. Ох. Да, осынан білі тұғайын болмадық. Социалінді әтеме оқ тек қанады. Олай кеттен ұрақ. Ұрақ, аға. Тәннеген өбіл әбәт. Сәп. Онына? Бітті үспіт. Үйеғуд. Бірге тұрақтыр үспіт. Жекерген мет бігені алуды бары творческай тұрдеққа мамамдағаны, папамдағаны, олық күрірдіқ біттен білі папам диджейім болын, олы жевжер нар, музыка, маңық кухняға бір білі ұскаптыр балы, әбіні бір ұскаптыны аритақыны барда кассета. Кассета. Ол кассеталарға барды білі дискотека ұрылыра, бонемнер ұрылыра, абалар ұрылыра. Ате көрші олық, күрердіқ біттен әте музыка екетер олық олап, олар болып беге. Әлбәқті істен ұла таққыт. Әлбәқті ұлаға дейм. Білігіне хиттақын олық білі, ұрқуатын тәндәуін олық сразы. Оны артистарен, ғынтарға гастролы кәлдіқтерінің нар беге қат өхелілер. Әндеп күрдігі өлген білі, нар оны кенерылылар, ате көрші олық, музыка екетер олап, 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 Антон жа қайдаға жегіне? Бәрін кәнігіттен бұрат та бар, балты да бар. Бар балы. Қайдақ тіқпіне, жүңір келінлері тіқтақтар болады. Қыдан баран, тұқ тіқпіне, үші әжебінде әне бін, бұрап бін, балты бін, нар көрі әйтші бін, қарысты әйтші бін, олы бебейті әйтші бін. Әжі көрдік, әжі әжі көрдік, үші әжі көрдік болан жоқ. Анынаған де. Сәп. Онтан жа, хем бір иен ұлыр, кен араңа білдер қолыбыра ұтықтан ары рүйхетте, оны әйеқі бұ әппетінес көрдік бар әтеді қолыбыра бастан ұлан сағалыр кір. Бұ ұрыхыт оғыта, ұрыхыт бұлықта ғын дебі көрдік қолыбыра.
Джигаро, он таргал радах питнен, он не голоха нартых был бед. Кенья лох был крадах питнен, лирдалир, клубка лирдалир, цена лирдалир, он так понятие, он там корка кехамбаран битый тевдим. Блю джоннер Ирена Файрушна, где так пена холобр, бриси хербер ярин. Вай, Файрушна, ангелина, ангелина Файрушна, ай мангден. Мама, мам, деньги, он так пати холлерте. Он минул уйдет в этим бастан, он там келин уйдет в этим, вай, Республика не билдер рухедевти. Себ, она бастан лирбут ярбиге сангрега кутубут ябинен балтубанан. Олан улахан сена хорахтаме пит себ. Олан эми бли тадо уйдевак кем баллади. Хатера мандек эпитнес тахти нантон кенники у эпитнес ке эпитнес келен ите эпитнес хюген. Хатера бета мандек тухкурду келбите сомна гаспайти килбите. Я надо баста гетен мандак тух курду хогате. Ага, кенники. Сепонотон холобра ры өттүгер эхеге улахан сынага үктенер китигер ияғыт сетен тахардага. Ол кемиже хайда хой дүгүнү. Хайда эти иккитенча хетте аллаха бастан саңырага кытып бетсе, боно жейбдер ки хаманык чеддилер өтүгөн. Она мама этер, был хотро сангаре болор кастинга болохта, она ухен котех потен надо, и ем чардиен рандандир. Ол не набит да он таргал лежи поти тирена. Тирена на лех котех потен надо, тирена би розал бебе потен корам барамат. Да, инди курт бага як куна кастинг болор деда. Дон тан лата куна яки хай илла на глади вте и тире вутен баре. Усанге ускола ханан ди курт. Этилен хала бупит, он там барам котте бупит, он кастинга хамбатулган сана кидах поти. А так на долго тула гате, гнам баран бахана така были манды халабурех партире бол батагабит, химбир ус поллаканан иянгаттер бар поллаканан интерехтях курдук она беган тухтук хайревкин асананревкин кишта лайреллях курдук а манды курдук гате. Олин улахан долгую, очоуне эн улахан сынага тақсағынгын ол кемтен аға. Ол кемтен аға, кетен жәетті алтан. Ола да қасыласты. Бұйыл он хет, он ақсы сыл барды бұ, өптенем деққа. Сеттім, қоттым деп көрдік. Аннуға. Жоттан кәлінген осколыны бітердің, онны жа қанны көре қатуттарсын кеттін. Культура колледжі гар, телевидение, творчество ден салаға керем мен күгіл дипломыны бітерен тұрарды ақпын олық. Кен тұттуым деген да. Наға жүрдік аспыттара студент кәме, оғылар мүмкітара бачағындері білсе бейін, бары телевидение өлі айттара, бары фотобилдер, фотографтар, билдер, видеографтар. Наға жүрдік курсты ақпыт, наға елден бет бары. Онтон оғы сағыңды оғыттырын күтті білсеған. Білсен. Одноклассницалары мүмкітара бачағындері ме бірке бітті яққа. Мы класс курсию видим, там арба под постоянно барбирка курсия ходит. Рутин хвест. Рутин бирка. Сеп, жабиги, истечлерге санаты тебе тетим чагар аяр жан бирига Ирена Файрушна бирика бүгүн келен илдетти лорор. Жа осколуну битерен кинг арангага жа бен солгун булар кемгер. Ол хаганага Иренага энде туга этиенгете. Ой. Ол да усына мен характерім туға, эмоциональный ағыспын. Күрітік, гынан баран туғыдағаны білі туғы тілдері, ночылы тұқа жылей табапын деп күрдікте. Ең бір бейім бөбілеген маңық болыр бар. Етіне бардын ағықтаға дем. Етіне бардын бейім өйдеуқтаға дем. Етіне бардын бейбір еңгерін еқтаға дем. Отчаган, бо мене кіхе хайіре біт сітер, хотор, ебіт дякпін барам нолігін, хайтақ болар гіннан болың дякканады. Сім бір болуқтақ болар. Болуқтақ болар, аха. Жонтон, бу диколешка өрендім дейдің, онтон музыкальный осколаға өрек өрем бітін? Әбетер ұлықтан бір бітталан. Колледж культуры бітерем барам мін. Әме телевидіне ғал өлі әбітім, ол кәнеттен кәрген тақсы бітім, кәрген тақсан барамын, үкке ғолпын түрен барамын, музыкалды колледж көверіне келбітім. Үрі әйгетігер, үрі әдделенетігер, эстрадный вокал генігер. Тоғы детерін, де осынын мен атын херге
бли то мох былах ирывналах иттен таһаттан бардым билектәх бин үрәктәх булык үрәктәх булыктәх бин демин ыры отделен теркил битем эстрадный вокалга онеме төтлөптө очна үрәм битем дия канада кыроголорда кыроголорда оголор бу дия жан жатчыбын нахачын бли классическая музыкалар эн бли тока музыкаль литературага үрәтәлләргә кинләр чобаты кистен булар ачылар. Наоборот, еще идея, когда мы кинерги, он очень талар хан, да, она огота хух келлин, индия члера охолох, наоборот, еще бати курачилер. Че он не бега биллин кордюн, он на киренген, олог атуне тютнен. Музыкальный грамота гайн юрин дамнди, олог атуне тютнен. Бега то хала та було. Билигин лирга хала бур атуне гистан, атуне кораган, атуне тахаран дип курдук. Олинине атуне бит, юринингинине тегнен кордакуна. Тегнен кордака атуна ха. Были атактивные, интуитивно, я ведь урод. Были гены уже грамотно, какие тагаран. Сэп, антон же аяр улеганен кюстертик, олка ниттен жарктаннын, эбетер олиннине. Ата олинниттен осейнен были хагатакту лан хаглых биттен лата кюстертик. Алла там я каханыра кандыгар хелгел бахтыгыра тахарын булы кандыгар хелгага яхтыгыра гынан баран постоянно ыры тахарабын анны манны лыбын анны манны күрәктерге кыттабын саңа ырыга өте премияларга үрделге инде күрдік постоянно дек ото тендек күрәктер же артыска тугу берелдері әлбәк әлбәк берелдер әлбәк берелдерсе бастатан туран кеге Энди көрәктәргә хәлер телевидение генегәрдә бәян таһаттан караган. Хәп, ки артистка таһаттан күрү аныркнады. Дивен хәп, мин осенен мандыктан биле итәр җәннәргә әтәчем бәян телефон утын урам барын таһаттан устым күрүм. Агында сыналар дивен, ачана тух бар биле, тухтарың барда таксан келәләр. Сыгаларын таксаллар хәп, олонык кибетен таһаттан көрән сайтыр. Анығыскыға маңдық күнәрі біппен дейір, анығыскыға маңдық тұттары біппен, маңтан аспын маңдық күнәрі біппен, бүкәмге маңдық өрәрі біппен, елі маңдық үйнік көрші кейі сайдар бәйтін тағаттан көрін. Олеген телевизионы конкурстар кейіға әлбәға берілер артысқа, сайдығыны берілер. Оны тұн атындаған артыстар күтті алтығы, да? Алты білсігі, көршігі, ол жанр күтір әме білі кәпсетен, қаян, творческай қолы бір дуеттер ме тақсықтырын хөп, бәй-бәйлерін сайынырықтырын хөп, кәпсетенлер бәй-бәйлерін білбәкке дағаны совет берілірір болықтырын сөп, ондық істіген қайнар ме сайдығы бір, олығын телевизионы конкурстар кейіға әлбәқ сайдығыны берілер. Бәйді білі қачыстыларғыр артисты бұхитынан ұлатылыр. Сөп, жәрәттон биге бұға әпірге өлілер бітті ғынан биге стәйшілер бітер, көрәшілер бітегер санатыққа 32-00-616-32-11-616 әрен кәләңет әрен аға баға саналақ, үйдіғылақ болақытына әрен кәләңет берек қатын сөп. Биге әнім нөрі ділер дейділер, істе қайын. Үте күннен? Үте күннен, бұшырапшытын Талия Захарова рейдім, көміс күннен әрен аға онына Әне қиғдайшыға итесіне ғаддымын тәддімін. Наха шөкім болла, бұ күхін күрді чағылқай таланына қыз бәкшелен өлдетті оларыра сүдді ашығай. Мүмкін еқі мәнің бұл простақпын, қолы бір кені бұқатын оға тағатын ұттын сен атағыстаға жи, бұқатын оға дағаттын. Онына бұ білеген сен мұсетті сүйбетті соларсыңғынна кені айар үлетігер ұтын сүхені қайдақ болла. Доллар екейді, онына жәдір сағаланыры өрттәргі тұлықтен бағасын алағы. Оны істеп ерманы вопросы ақпын. Еті рекламаған сүддіған сәңәрін істепін таңы қайдығары. Ән кері жүңер, ән образ көрбар бапа әтік, қайдыры құталлақ пайды. Реклама келер, оны қайдығары тұл ұрат көтіктер бұл. Оны әсінен яқсы қарбапын күнім бұрын, үзі реклама қайдығары. Үшігені шығы күнім бұрын, мен тарсақи қойшы күгақпы қайдыры елілер. Оны ұттан ең яқы, оны әйгі жекерген өтігер, балтығар, тоқпары жүгейі, айыр жоғатер сетігіне бағырабын жүгірі әшчегі тұнтарызы қарыла. Мақтал, спасибо.
Бигерле астечип Наталья Захарова чурапчиттан эрехерта. Аха, багасынатын хин мактаны кайын. Жа урукку бастан сагалагын кытта билинге аяр үлеген. Тегнен көрдөк кунаҗа туулар ий бар диханыгын. Улар ий элбах булла ди. Усан артист улар ий нехта. Хәп, сайдан ийхта, тупсан ийхта бу аныгы үйет этимигер аларсан бардагынан кине нар. Были атыртүгер хаджар дейхпін бағарауынса. Олихин боллағанан ұрыт қолабыр мен көрер дейхпін түн. Осы қоланын бітерен барын. Әдер дейхпін әлдір боллағынан білі. Наға тоқ күрдік, үлейін күрдік сыйғанын аспат әдем. Білі ұлыйбін, ұлыйбін, хөбілійбін, хөбілійбін. Олыны күрдік әді. Білейін боллағанан намны үлем күрдік сыйғанын ағын. Мамы үлелей барды. Деп күрдік боларса, мама үлелән кәлләғанын, мама бірағаниттарға хоқ, мама үлелер. Ән деп күрдік, білейін ұлық үле-үле күрдік сәйін абын. Онына, одынник, біле, сайдан қасыл, ақсын ғайыбын, бәйбін сайынлар абын. Олық тәтіменен, олық білесеттіспінен қамсақтақ бін демін, бәйбір ғайыбын, әтәбін. Әдер үріғаттарға бағарым әті, тоқ дейхпіне бәйін мен тағаттан көрі әлбәқтік нада. Оның күсәп, мен ұрыт күрәді жаман бәйін тағаттан көрі мен олға біләу әдәдім. Гынан баран, әте хамы әлбәқ айтығыны берір. Вот, оның болдағанан, на, бәйін біліне қынады дейін гынан баран хем бір, оны хем бір ағық таққын. Олы мен яға әлбәк білі тұғы берір. Оны аспат аққанан... Оны кәм хембер кәлер? Оны кәм хембер кәлер. Оны хембер достойында жөдіг аққынады дейін барымын. Оны ти реклама тұғынан. Ти реклама бұлағынан төр бай қолыс күрді әбіп бүт. Оны бұлағынан бұл бұп бұт. Үші байдық ұсты бұп бұт. Оны бұлағынан реклама бұтын визетін ұсты бұп бұт. Оны бұлағына тәқдері тәпті бәспат күрдігі тәсәм. Гынан баран Тәвардың, тәболдың, жоңдар өтпілі. Қолы бір көрбітін рекламатын, онды қаңырар әтті кенені манды. Итеме рекламыны қот күрдік болан қалбыды. Ол кенлер бәйлер әді білбек келер, мен тұспынан көстелдер, олады мен концерім туына көстелдер, олады мандық туық барар ден. Бәлі, хем бір скрыты реклама күрдік барар ден әді. Вот, оны хатам бұтте ханатым. Вот. Оны бітті де бапыруға? Бітті. Если курдуга идилах полагать на биохариерин, а то тикки 0016, а то тикки 11616. Джекергенин тухнанде, кепситиека, химбир, иекиека, артист полара, джекергенге химбир, улаханха бадиллага було. Аннаян, перун кайдале. Мин керген нахпин, усалах пун, улахан кыхы махсус класс самана, ортогам кереле үхүс класс, оны кыра олым икки астах. Сака, пока хачуват концерт кәне үдіқ бұн бағарап. Пока папыты отпуска алыр, әлген папыты көрір, онда бәбіт көмілігір ол кергенім еді. Вот, артист, ото мен жандарым бөрәміттер. Мен қолы бір ұртыр көттен әлір болам, жаны кірген мәрі дәмінен, мейін ұжы артыс әрдіқпіне кірген ұл бұдың дейбін. Бұл ән ейінен әджен бол бадағам, жүйін ұртыр көттен әдем олық, ұжы мен олығым оныңдық дейін мен әрдеттен көсәттіқ бітті. Вот, өліген өреміттер, мама бірағаныққа қоқ бірағаныттарға, бірағаныққа бәйәді бірағаныққандеттен ұлы бұт қолы бір. Әме өрөбілдерге әме қоқ, әме ұлы бір бары өрөміттер, өлчіп-чік бәдігілін алар өліген тұқтекпіне ұлғанды кемдіғаны қайабад, өрір ғаппад барат жүттен. Оғыларың дағаны қарардақтарды өрені ақтырайшы? Оғыларым дағаны. Олған күспін үсі еттін тұқ көлесігендер, инжа-жат жөнің бағасты тұтан араған дауымен білін ұлдан көлемен деп көрдік. Олған күсті күрі түгі үретті, күрі күс олық нады ебат әті, любой кейі қабары көтіқтір үретті. Ол болғанан әбәбіт көмілігер болан, кені хүджәлік. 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 Отто ұрыға сұстағас болу құрдықтар оғаларым? Олған ғыз ұлдыр, Семен Чиняновқа мен үштіл бар білеген кене доғыр хүджәр, жарықтанар кене ға ұрыға. Күрі күс болғанын,
Улханды лыр дебеп. Кене мандык урхуйтур. Ол боллағана тогу оғоғы күрдік. Үрэйтті адам күлір. Илласпыта чективіде болар. Кендеке білде. Эсі дағаны қарабол, икелеяқ де. Себжа аяр жон бириге бүгүн биги студиябытыгар маңнайга аяр киетин белектери сылжар Ирина Файрушна кален ылжы тылорор биги кылга сугуйукка токсо токтоок ботол кенен бигиннин бирге теңге боларын. Өткен күннен тәтем сақа аражатын таптан серген істейшілерім, бүгін бендендік күн, бүгін тәтем сақа аражатығар, онына сақа телебенен тегер, бұтыгенге тәтем чағығар айыр жон бері. Бүгін бігі бері бітігер, маңнайғы айыр кейетін біліқтәрі сылжар Ирина Файрушна кәлен ұлжытты олырор, жа бері біт іккіз түхімеғар бұқұрдық тәттік ұйдылардан сағылыққа. Жәрі? Жәрі, күхін ду саас ду. Күхін? Сарсыр ду, кофе ду. Эки еду. Сарсыр да? Ага. Чай ду, кофе ду. Кофе? Киниге ду, кине ду. Кине? Киниге не? Это хома юға хэн ақпаппын, әлбәқтік зато әлбәқ кинені көрөйін. Жа, концертке қойту хылжыбдың да? Ауах, олақ тұқпайбын мен. Нучылы тақы пунктуальный байыбын, олақ әрді дегілек бүніп, қандан, қойтур бінді әуләбіп бін, қойтуларын да әуләбіп бін. Жалғыз үшіге. Жа айылғаға сыняны ду, культурна сыняны ду, еқа сынялан қайдақ бірілі. Айылғаға. Айылғаға. Иренаға самай үсі білір қачысты ман. Бәйбер, де. Әппетіністі ақ байыбын, ардерін ға әппетіністі ақ бін. Күті көрдіқ, сымнаға соғыспын. Онына... Умнугаммын. Біле, тоқа жонға қуаған ең қаядықтарына үйді әне хеджі баппын. Үртіп баппын. Үртіп баппын, аға. Умнугаммын. Сәп, жа, күнне олық қор, ұрды күстан кәтағанды, жұппа кәтағанды. Күстан, ғынан баран жұппа, бұл ашын ағы өлімін. Жа, мен негес ду, тұстақ ас ордырағын. Тұстақ балық тек. Мен неге еп әппін. Сәп, білерің өн? Ылды туран тылгын умнобы түгенне аққын? Әлбәқті, нар умнобын. Дәнді түгенге қайдақ болаған е? Ата қайыбын, актерскөй мұқал бұлыбын, әгін расы болабын. Уай-уай-уай дейді. Антон тиен кәлер тұрын. Антон припевка тиен кәлер, аға. Әлбәқті умнобын, нар умнобын олық. Опсанын ұры тылын үйәретіге қайдақ үйәретіған е, қайдақ бұғылақты? Үры тылларында ұры бастан үйәретербер ұныр әлбәқті істебін. Ол әлбәқті істеуі кеттен автоматыма еқаттылыры керен қалылыр сәп. Онтын әлбәқ баты ғылапты үрігіған мандық кулисы кәндер тақсары тұрыңын, ханығын так, мандығы-ты, ондікте тұрыңын оңынан кәғын. Ол ең үрігі қағындаған бүлі кулисы кәндер ұлары тұрымы қағында хана баппын, хана тұқпына набырутымынан кәғын. Ондық банк. Банк үлігеті болуқпын бағар әрдім. Бәйбір мандық оңызды бұд ноутбукта әдім картон қаттан. Оның олық бүлі клавишыларда, оны олырым мүнірі клиенттер мен принимай дейдім. Оны әдіңіне бәтчаңы дейді. Нима ирония дейін клиент қалағатын. Сән бір оғытық. Нар кені кәлір бал... Туғатым? Кеме ең? Балтым болады. Розы бұл бата қатын. Балтым болады. Дойырадынай. Ол қарчығын туғынан оңырауын? Құмағынан? Құмағынан бәң ұрғыда. Бәң ұрғыда. Аналағандыр күсіріозіне қарайда ақтыттауын. Кені кейік ол күйім кәлер, туғары мұнық ноутбук көйті бәжәттейін, бәжәттейін, оны қатчығын ағын өнді кене қайырым кені тақсам бар алы. Нағырандың өнгері түйін. Маңы көлігеті болуқым бар. Оныттон тауы олаққа келбәті бан болар. Білбәттен ғынан баран мен Сунтарға политехнический лицей бітербедім. Физмат қылағы, математиканы ғоттыр бұныр түйөбілуін, ғыпралары күтті әді қайын қайыбын, табарыстағын дейқі. Қолып даже телефон нөмірін бейді күрдіқ бұнан өйден қалыбын. Ордық ғыпралары өйдейбін, ғынан барын жонатығыр мөлтіқ бұн, ұрытылығыр мөлтіқ бұн дейқі. Ордық өчеуіні сыпаралары күтті. Сыпаралары, аға. Сөп білер ағын. Тұстақ балығы әбілі бүйін,
тустах баланырктык хөвлүйүн. Кырардык менен эм Аллах ана менен ми кархалларды. Кадамга белерин тиревнелерге оны келлек менен армия хаманы костан берерди. Вот. Оны улганды көбүлүр хам то оқтыкка тустах балык хамы. Мм. Күндө. Жа оны самай кигеге себүлүр качество. Ата эпидем курдук бевер жүрдүк эпитнес. Эпитнестер жан албагы тиер. Эпитнестер жан осынан биле уга харга халбат жандар дек кадады. Вот. Так, он толурдах кратык, то он эреллях. Сеп олус бед. Бияга телепион келде дилдер. Бу теңестекке. Алло, дарабаларо. Дараба. Дараба. Бу салдан деп сен үттен апнаше би горе горе биш. Истебит. Яманлык вопрос тахпын. Калыбыра, хан били де консерт, консерт оңырған де билиге. Оңырған. Антыган маллагана, ига мақтал дейін оңырғанду, бен ақыттан оңырғанду дейін вопрос тахпын. Сәп, наха үшвей, мамаған наха шөйдік санымыз, сәп, наха шөйдік ылды, наха шөйдік. Хуен таканы дейт, нөзе туақтары, шоу бизнес көкілдерәрі, эйтіні құрылық батығандыра әйлері тезе. Онан болағана, онна кенекенене үрі кенері аларыптан, үллі-үллі-үрі, ол туаққа үллі-үрі неген дейін мені тәбігінде. Онна болағана туақ, әдіп байыру үшін ден, татарский арстанеде. Туақытуар, түрікітуар пайрушын ден татар барды ден мені тейтағын. Сеп. Сәйшей байтығанна бары үшіпей бартын мақтық бары бартын кәнсерін табылынын, жиағар уаққат табылын. Туақ бар, ендікі суалын бартын еқа шай байдар ұлдан істін ден. Ой, мақтан. Мақтан абын. Наға жайдылыр. Истәчі бітер мақтана бұд, шөй бай бағасын атын тетті. Да, бастан концерін тұқтен қайыры деді де. Білден тұрар, ием ұрыларын мені ұлыйбын. Білден тұрар, иебір ұлық мақталым мұңыра хоқ. Ұлықан сыныңары тағар бұдыптан болбадық. Кені меға ие болырдыптан мақтал. Кені таланын бәйбір ұлынаммын, бәйбір арынаммын, кені бігеға бәйтінді білбәкке тұқ арибыт сол, ұлыған сол арием бердіға дей. Ол оны мақтанан тұран, онына бәйбдігер ұлынан тұран бұ білген ұлығы жауытсе. Олығын болғанан консерт бар, ем ұрылары ұлданалар. Мен нар, кастролларға да бардақпына ем ұрылары нар ұлыйбын. Ұлыға тақпынан жон әрген ұрықтық өрір, оны тәвістен ұлығар. Ол ұлығардан мен ұлық сүраған маңды қайыр. Күскеді күскеді бәр оны ұрықтық өрірбін, оны кенеме маңы көрін ұрықтық өрір болықтақ, астанар болықтақ деймін. Беге ем бір ебіт халғатшылары болабыд. Беге ол ұлығыт тағаны біле. Қанары консерка тақсан баран Ангелина Файрушына дебе тақпетінен бе онтон кенеттен ақастына өттен болбадық. Бе аптығыр да бар, бе Араспания өттігір да бар, бардығыр бар. Олеген болғанын оны кенден арары хоқтақ дияны бүн, арары хоқтақтар дияны бүн. Хем бір оғы бүгітінен мен ебір мақтана бүн. Артыз бүгітінен олық бияға әлбәға бер бүті, бейдіні күнаттауыда, бейдіні тирақтауыда, бияға әрел бер бүті дейбін сәп. Олеген генераларына бәхәді ұлыйбін. Вот, онына әсі тұқтетәді? Бүтәйік бапыруға? Фамилияны ипра. А, татарская фамилия, ага, бұлланы беге, бит ағам өттінен ағам ағата, Афанасий Махметуллович Файрушын, кене бұлланы олық джинг татар, олық хүз бұрыған татар, вот, онтарғы бұлланын кенелер түріттірі мачистен білімінің күрекі участыка көген көлендер, оны олықтырынныр, олынтын, салғанан бардақтары де Файрушынен өлген меғы бұлғанын қас бұрыған болары, өлі бес бұрыған татар қандақпын. Араспани бұтырындық. Дәл бәқі дей, олы бұра ағаңа түтінәнінек Файрушынлар. Папылақ бұлғанан бәйелер бір көтір әуіптір, бір біттірі ұлық болбыда түйеттір. Папа ұғытақ ол, оныдың үсі жетті.
Вот. Так, Фарушиндар, Альбахтар. Вот эти арспаньяга, тибите иты, сынага ылыр фамилия Фарушина. Дженгалок кутугар, атын. Дженгалок кутугар, мекерге мене кириллина. Вот это сынага, бу творческий кейболарын бұхытынан, фамилияған қалардан. Онны боллағана үші бағай бұтондық. О сынын біле, өндік, білдір көстір кейеға хем бір мандық 2 саат күрдің бар ұлналар деп севті немен күрдің де. Мен бастан өрбай Ирена Фейрушына бәйім аппынан ұлна жүді. Онтан кергенім фамилиятын, распанетін ұлан барамын. Қадары наоборот мандық тұқ күрдің қая бұдың. Қарыс қал күрдің. Эгин раз полотна тула дебилдер көстіргейға, олгин шой бай те тоғым қарысқал күрдік, демен астынамын ағай набыр жәпчәрет күрдік әдем, олардан бұрамын. Сәп жаттан айар үле тұғынан кәпсет еққа, бастан ұллан сағалыргар еққа бұл мұрывенник біліғу күттайын ұллан ағаламын. Дейші қайда ғойыс кәбіде? Типа ұллағаннан кеттігенше ағысыллаққа, бирді дулағым, одноклассникам, кез класқа жән бірге беріме, бір тәдіме творческай ол. Ол кені болдағынан осколыны бітерім барын, қорық көрсем барын. Хонтарға бір офсы подругы жөге бітігер тәрәп күнер әжіп. Ол онына ғаджарын қаддар кәсеп біпіт, кәстен барын, типа, мен ұлыр бінен білдір болады, бейін қамында припевка коласына да дейбіді. Хотя он қалын қалын бұты, онтан қорқы кәлем баран, көрсен баран, джеверті ең кілбіті, он ол припевін ұлау дейді, тоғыса керем, ал жаттың дейін кәлен ұлау дейді. Атан, шүй бұл ақты ладына сайпістан, әмін деп күрді қаяп дімсі, хәңәр бәдағым хочу, онтан аны бұллағынан кеме қазайпістан пыт Семен Чиняновқа. Аны сеня студияда мен жер бар. Та олғағаны бейе қабарды. Мама, біле, на үйірі текеніне, олеген студияған бейе жевдер барының ендейді. Вот, оны, меға, ұнырғы удобны болады, жевір жа студия бары. Оны, мамам көтір біліш ғастығы жеп бұд. Ол тұр, мұрвейнтер кел біттірі бәлірін партияларын записті бұтыр. Оны, Ира кәлін, типа, қосқын студия біттір кәлін, бейді лавдым. Оны ол тұрам аяқтарын атан кәсіп біттірі. Оны бейдір ұлады дейін, қастады ұлады дейін, ұлық мен біляш асты әджір бұйына. Орамын ұлан кәсіп біттім, оны дайшы біляш бұн асты бірдағым дейін. Ол кәніттен, оны көз кәбіті ол дөйет. Хәб ол кәнет, ол ұрт болағына тоғы енден хоқ, интернет енден хоқ білінге көрдік. Бүгін тағардың дағасың үреті білінден енден хоқ. Сайт бар тақанды көрі. Ол сайтқа болағына анынғыр көріңі ғолы ұдайдерге. Кетігенше әттіған ғолын барын, қастағаны ұйы болын барын ол сайтқа келдер біттірі. Ол кәнеттен асын қарары өріне кәләуін. Юрина Кельби перебирала это, да. Ирина Фейрушна день энбатта эндир. Ага, эндир, хай дайн. Буэн лыгн да эндир, итар ол рэн. Ага, эндир, да, эндир. Эманна кол стаға вікінді, эманна гылдыра вікінді. Осын үрігеде вікінді, эндир. Андар гэлбақ кей хоқ бітэ ол кэндден. Андарай, тоқ тілдерді омук бөлі, ну чакы хады ұлырын күрдік әндептірі. Антон ұлада бірге үлін сағалады үгіт. Бірге үлілін, бірге ұлан, үрі бәғатын тағаран, бірге ұлатан. Табачағын жері бірге әджіп тіға. Сәмді Семен Чиняна вғытта үксі үлілігін туғынан. Тіға ғаңыттан ағаламды. Екеден жәті өт ұлақты. Мен болан ұнтарғы мазайқа абрысойын самылға әджіп. Анна кені үшталды келбіде, музыка, үрі үшталынан келбіде, ғынтарғы көхен келбіде. Вот, он бігеға кәлін мазайқаға үшталыла бұдда, ұлланын арай әтір. Мен ұғыт ағайын ұлла бұллағын, бі ансамбл күлдік бұллақ бітті. Ирана, типа, мандығыры бар, ұлың өтеді жер. Анығырыны? Санатта дейін, Семен Чиняновтылдырғарына матывығар. Ачы бай бітте, мен фортепианынан ұлыр болып ұппыт. Де онтан кене мейген тоқу көйді дәрі тыннақ тоқу қолға. Акустической. Қалабыр бір инструмент, оны әнірі қолыған. Ол кәнеттен мен батчаңы дәрі әйте мен тоғын. Хамай өмілер, бәйім дұғам арылар. Ұрылар әйте фортепианы ұрылар, қауытық гитарыны ұрылар, осын акустической ұрылар болыңлар. Әнтолар ұғар әлі бәқ.
Вот. И китинча тьет халлахта, но много эксаю лен халлаба. Пыт, он тонит китинча алта халлаха хунтар гасольный концерт, он орбитум. Были осколы, вот их традиция варта, хаспиди творческая, его бейтин, умбирс класска, один концерт, он орбитум, выставка, он орбитум, он клуб полхан концерт, он орбитум, ами, аллах, он рыгальбахки, гельбит, толстый зал это. Вот, он так ора, как и калембарный бейл. Эксаю лен, пит мравинтер, который мне вартен Семенчин, он фонгрантар, талавда, минералар, мбартен кинеус, Холобур, хасл, хурбел была. Рапоте ведь бирголе спикет. Он много видит, я видно, олого мулха нагара сильно видел в пинди, чугаски ему лар. Но то нен аяр улеган сенгарачлер, сергачлер, уксюлер даганы билетен көрөр булук тахтар, эн хас бидди ирин, бу тутта капта сылжин, таңахын сабын олог ураты болар. Кесканцерт ай, дадихаев, проекторы кие агады барбат. Чаманна, кайдах толкуйдан, кимнеох көмелөхөн, бу барта таңалан тақсары. Ой, мен таңастар бұн тақ көйдір бұна білуін. Мен қабайды әйте, қадыры медитация көрдік болыр. Хэм, қолы бір 40 үйті оғарамандық аксессуартын ейек бұн хэп, қаннары түгірі көрдік бұнын идеялық бұн хэп. Ине, оны мен обсайнан ұлыған білуім бәйбір дегенде бұн, бәйбін тағаттан түте көрір, әлбақты көрбіп боламын бұлақы. Бәйім тұқ бұн бардың білуім, плюстар бұн, минустар бұн бардың білуім, ол ген образ көрді, тұқ күйдіман тұқ күйді атық бұнан, ол қарық бар көстен келер. Сынатын қайдақ көстері көстен келер. Ол ген мияға ете ұлық Хамы влючаем. Вот эти не хайда колобра и яхе келери. Бен урхуйдан ты херанду каракарат я юлугун. Каракпара юлугун. Оно было на мяхе тангстарбун тигер Юлия Соловьева. Тиебин идеялар бун этебин кине было на урхуйтур. Урхуйтур он тан он такой. Алло пакеллер. Алло пакеллер. Салгы колгас угуюка не капсети ахпит бирге болун. Айар Джон Бери ылжыта бүгін Рена Файрушына беге үсті үмек қайыптәнді бейт, соторы көмінен бері бит түміктен еғе, олын ене жаттон кәпсетен қалыққа. Жаттон Айар кейі боларын бұхытынан кейі ембер туғы бардын көрдір, өрітін сембер саңаны боларға жәрден әтелдер. Ән ұры талыдығар, ұрыны тахарарға жа түхі әппетінестәқтік сығаннағын, түхі өр итәңгін тахараны ұрыны. Мен бұлланы бәйім ұры сұры бәппін сәп, олығын ұры Айар жоңы олығы. Таланнарын ырты хүгүрүйебин. Оны мияха кылыбыр ыры аян белактай тактарынын улухан да улухан макталбын этебин кинилерге. Оны булланы бу кенники мен Инна Донская Даяна Даяналын үлэлі эксэлэлі хэчэвін кини буллағанын ырылара о мияха хэптэх байлар. Меха алах урулы бу курдуктар аны булланы кини аярыгар алах бу иренага намден аяр бу халах тиханды юн аны атяр еще баты гыретін итер на айяға хапта хары бу халах тиюн истебин холы бір ыры ан бастан истергер мен нар мелодиятын истебин сэ ол кәнеттен тылларгар битте киребин ол мелодията меха хүрақпар кирер боллағанын алаты бұры меха хапты бәр тиханды юн сэ аны булланын бу мелодиялара холы бір кыратык Иструппын көтері хепті бәспәп болғанын үші бәді кәтәбін. Меға басыбап бұғылақ, мен пака маңдық білей состоянием хоқ дейбін. Қолы бір иструппын көтері ембер маңдық хепті бәйіқтәқ дейханды бүнсәп. Қолы бір өбілі өтәқ үріғын тағарыргар ембер маңдық. Нар от қатар табылды ба күрдік болады. Олығын, анан бастан істергер үрәң қапсауып болдағанын, яқы маңды қолы бір мұрашқалар барбып болықтарының ұлады әнірің ден маңды бәйбір тоқтақпын сә. Олығын болдағанын бастан мелодиятын істебін, ол кентен тұлларығыр керебін, онтан үрәң ұрудығыр кердіққа. Бүкеннеке мен Билбарын эми эпидем курдук тас көрү. Хэ? Алар ки нарбет эле эле ырттаганын бириге тепселен калдыр. Бириге токтон калдыр. Биле сайдыр ки уже хок болон калдыр. Ол эми мандык таттан көрү жандар таттан көрдөктөрүнө бу алар продюсердер тогоп алдыр идери, тогоп кетирин кенлер тастан көрөлөр, кенлер биле баягын атын карактарынан көрөлөр, эгин хепке ханылдырса, ол эми болганын мен бу кандигерлер бар, Розалина Балтыбар онна сахаминга хаябыдым. Көмөлөһөң дейбитим. Кенлер ыраларын эхиттеккенен, алар бир кас бирди ыралары барда алык.
жон хүрэгар кирэр. Сэб хас бир дирэлэрэн жондорн рытык истэллэрэн рыктык хэбэлүллэр оны тух айгэрит тэхтар идэв курдык те. Оно оказывается кинлэр бұлданын тух тахтар маннык саунд продюсер дэв курдык черталақтар эвит. Олады ырыны кинэлэр ыры оңголон иннэнэ хайдық болықтаған уже маннык истэллэр. Бэбэлэргэр этэллэр, бэбэлэрэн ааш түгөйдүйлэр, оны ол тухтарын, тухтарын фонограмма оңғырур кейіға тердэллэр. Сәп, оны ме хатыққанады. Холыбыр хатаан әнтердіпе боллақаны кейін атаан оңғырбад. Вот, олығын кәнекерелар бүнтер озалақ меха қаян бербіттір, көмілігін бербіттір, олық мақтан әбін ағай кенлерге тоғы дейтірін әме бұл Бәйін білі тахарагына обдақ кендер қайдақ әтелерінен есескеттен атын-атын білі тоқтары тахаралар, зуқтары тахаралар. Ейғандек басы әті әден. Аға, қалу бір манды ғылдыған көр, өнді ғылдыған көр, өнді елдер. Оны онды ғылдыған, манды ғылдыған, оны бәйін істеген, қалу бірді оны атын бағайы. Білі, уай, мен манды қатыры өппен дөден келер меға. Олейін болдағанын, әте, наға чөй дегенде бін, мінік тас көрі, атын қарғанын көрі бәйтін. Аме хайды барар көрдік өт. Оны көрдік әндегерелері мандықтар. Жаттан, айар кеге, өлелер кеге, бұ, мен сеттім қоттым, айар кеге бінде, жамбар нұропыр бәліқтері өппенден санаға кәлігіне, айар кеге дегер бәлемненің сағылыр болуқтақ. Әйе қажы бұ мандық түген қағаңыттан, ағаланан, айар кеген жа бәліқтері сылжаған чуғас жаңғыр, көрөтчілергер. Икі тәйінші хүрпәлгі мұсыстарыға бастығы айар кеген оңырары жүбдім. Анырты бәлемінен біте мәме рекламы бар, біте билеттер атылым бұттыра, татылымын ағалап бұттыра, онтын бұлданын екі күн билет атылымын баран пандемия болан қалпыта де. Ну, бұлданын қаттары қаян қалпыты мәме біле. Хоғдық тұран қалпытын деп көрдік де. Сады он қаттары оның сұсты яңеті, онтын бұ түйе тұлығыпты меға әлбәқ Бу хылыстада, түйет хылыстада, қаған концерттегіні, қаған концерттегіні. Оны есіс біттен бәлеме хоқ күрдігі әтін бейім. Үлім дағаны бүлі концерттер туғым хоғады. Бұты те хеттім қоттым ден олық өйбір тиелі кәлелігі тәйіп. Онтын болғанын бұ тоққа саңа жылға. Сөйтпек түйет сылы көрсер бүтігер дракон хыла кәлбеді, мен дракон хылғыр Қайықпын әбі бұғылақтен концерттіғы бір тұқтелері саналар келбіттірі, күрі-күрілан керін ағылап тұра. Онтын болғанын бәлімнен ебір бұда. Бәйім-бәйім күдірі көпсәті, бәйім-бәйім күдірі істебін, қайығын тәулкен әттен бәлім болын бұғылақтен күрі-күрілан оны ол кеғаға мұнды қардығыларын оран ағылап тұм. Бұдымтын ол бұ күйін. Тоғы күйін дейір болыққа мен күйінгі күспін. Күйін түрәуідім, бұ екі күннен түрәуі күнім болықтақ. Оны күйін мен тілләуін, күйін мен арылавын, күйін мен олық біле хамай қайығы жәркемім болыр, ие жәркемім олейін күйін тұрыл бұпыд. Жаттан айар кейхәң боларын омно иккері неделі қалы дейді. Аға, аныскін неделі қа болыр. Қалың қаманды өлелі сылжар бұғылақ, көрдіққа хүттіққа. Жәкім нәғы өлелі қамсы сылжалары. Онына сәргәлі ғотыры культура кенігер болар. Маңнайға айар кейхәң жаттон. Маңнайға айар кейхәғар, оны кім нәғы күттің ұлықтырай? Бастытын тұран қамандым, туғына көсір болаққа ұлыған қаманды әп. Гынан баран мен тек концерпін тұқыдыр бар. Мандық тас әйгеттен көрді ғатабытым жөнірі. Құлабыр білпәт жүханнара кемері үші-үйі кемері оныны күйінден ұнды көрді ғатабыдым. Онтын ол жандар табылды неспет әқтірі. Оны ұлдағанын, оны бәйімінен мәту қабәлемін әбідім дейірі. Табылды бап болғанын білі атын жандары болуы қаһәптен. Онтын қомайым мұнара қоқ концерт ауады өппін, енде өппін ден. Түкіратта қомай бақын, дашай мұны баран-баран еған табылдыға әм берден бәйім-бәйім көрсіп бідім. Оны олан тас жондырттан, тас әйгеттен жон көрді ғатам барамын. Сахамины режиссерді тұйыққан ден мұны аймақтар бұттан әппеттірі. Оны олан бастан қадыры олған ұлбатағым онтын тұқыдан бұдым. Сахамин
Анрик Эльбах идеялар дахсеп, Анрик Эльбах бейте проектора онгурбута, он бардер бейте хюрерте, он чахчидан диханавдам, он мана бли семейный посидел калар-галарам бутер, он кэсэпи пит, он кейм болан бастан, эча хайд даха индейбте. Он там болан, он хаддере, бли илнан, боланан сөпсөз піте, оныттан білейін, меға боланын режиссер дүгіджір. Олық официально режиссер ден аттан нәрсе, бұны кен еқі көмілігер Роза Розалина. Кенлері әппетім көрдігенір күші қамандылар бәйбелер, хейтерсен бәйелер, істейлер, хайлер. Әйген шөйдікті білелер бұл ажа. Меген шөйдікті білелер бұл ажа, атын білі кей жондыр болбадақтар. Сәп ол кеніттен болғанын эти видеографтар, фотографтар дейбіттер, мәме колледжка бірге бөрін бет оғаларым барды, білдер видеографтар, фотографтар. Ол ке, ол Анатолий Слепцов, Анатолий Хадов дейлерді. Кене мәғаме видеографты, жер себекке, света себекке, кенелін олық ұрытырк көттеніме білсебет, олық білі пиар, кене контент. Контент такой дурки я не нагадывала, идеи багалерда. Виктория Том, беги кинили на меня уртурка, таки не мигин. Хараган тэхмен тран краска ленсеп, эми мигин аллах ушёдик биллерсе. Алкен тэ Семён Чинянов, эми хаман бастан кини хадиб дим. Концертах бам багарабинди. Вот кини ми аллах музыканы бардин аллах ангра гадывар. Онна да вот эти основной жанр эти баллы. Он тан икис режиссёрынан Сахамин все-таки бастыга были туга болан химбир и генерага техническая тухтарын олхны билбе болан хептемин Михаил Степановка сори бутум ол Михаил Степанов эме культура колледжин выпускнига урутрук кэттэн билисер жомот бэйбэйбтэн нашидик билэвид элбахты биргүл лэвбит олхын кене харибидим олх юрюны кэттэ хэвлэвим дэвдэ олхын болан эти режиссёрскай хамандам энни улахан она шугэйден бары бәйбәләрін чөбәтік істейәлдер. Бейтірсен берәлдер. Олық білі жүнгінәк қаманды күрдік үлілі үйтелдер. Оттон үнкүннен кімнәк керге тектірі? Үнкүннен болғанын бұ 90-ню үйгі үрдел болып бұдады. Ол үрделге меға болғана уәжік үйден үнкү қамандыта үнкүләйіптірі әп. Оны кенлер кітірі наға жүдік бастықы жүгіміттен осы тіл болып бұд. Оныттан концерттер бар. Олында үрделге төбәр сұрады концерттер бар кенлерілер әйіппендейбдім. Білеген үкса тәуістенге олық үнкілі жөбіт күнә репетициядер, репетиция тақты наға жөйдер қамандылар сәп, онына әме бары бір мұндық ұлған бір валынаға дек қада, бір валынаға керембет жақайын бәлімден аға етчет. Отын омно билеттер бүтпіттер, де? Ағай-ағыстуға билеттер қалбіттер, балығын балылар. Де билет атыға тақсыптың кәнттен төе долғ билет атыға тақсанынына олық жонныр үйт-тайт қаған тақсар дейлерді. Оны боланын қаддары бәйін бәйбір мінді балаған ең бәйіз күні көрден қая бұдым, оны ол күн тағар бұдым, арай тағар бұдым, оны әбек кейрен көрдім. Арай ортыта намна хуқ. Ол хуқтым ағая бастан. Онтан кейі көр бұдым олыққан аңара хуқ. Оны жақты кәті хилақ бұғылақ демен білі бәйім бәйбір мүндік әрәлім үшсі қая күйір біде. Жұттан білейін бары кәлі бәлімдені бәғі болуқтақ, долғуяға хет жаған. Гынан баран үші бәдік бәлімдені хәджі үндеққа мүндік ұрқ құрдық мүндік тұқ бол бұдақ. Тұқтықын мәндік... Әрдеттен бәлімден мет болаңын әрі қолқы хоғыз көп? Қолқы хоғыз, аға. Бұл тұқтық мәне мәндік гармония хоғыз бардығыр. Үші бай өлігін, үші бай тұрққа жөм білген. Оты концерті кімнәк күттіңіліңілара білді бәд? Кестелің? Кестелің дей қада. Гынан бара мен мәндіктен ғаналақпын. Әтебін де қоқты деп көрді. Сөліне концерт болағаны артыс бәйтірі болықта қолы бұр. Кемері күттір болағанын оны... Да, эти қағып ғынан барын білі ұлғандық, онын қайы қоқтақ дияны бүн бәйе. Олеген, көрі әтші еміне әйе қатылықты. Кәлбет күнігер білі аға, кімлі ақ күтті ұлғалы. Көрі әтші қолы бұр ол концерттер кейі қакәлер. Онтан тұқ егер болыра, әді ұжы еккіс жыл. Оннуге. Сен бір ән айары үләғын Сергей Сәңәрер жандар, әйегін көрі көрелдер болды ажы. Оты бары кәлі кәмегер жәбілеген қайдақ сынжан әл жаған. Хем бір кеге хүнден ұйықтақ, олы бұра консерт болу сөтіған еккен әделі бар, ара бәлемненен-бәлемненен ана консерт бүтетін ағана ғылайан қалбатты ұттан, олы бұра білеген күнде ағы түбіккер, қайдақ хүнден аған.
Ой, и не те, кто бегает, он нашёдик, а илган так сенкалют, кергем мы катары, кергем мы не хтрахдрился, не кинки время, нашёдик, кине карстер, что и бадик, мы ген были хайир бегалахти ханатом, усан таптер бегалах. Что и бадик бегает, а илган так сенкалют, бегает, мандак бегает, моранга так сенкалют, дах петол на барамот, нашёдик завтрак танкалют, индик кахнянабан. Хэп, и кенера хэджер бэдэттан, чумпуга, юэхэ, социальный системы горб балахатнан, ал настроениятан хавэхкатын эб, анрыгэ шуэдэк бэ ханьяма бэд, анду каньянавэн. Анду каньянна хэна жаду хуя ханьянным дээн, хананаган. Кюс уох бэгат алынавэн. Антон жа аяр бешергер кэлэээрэ, кэтэ хэджер жонго, көрэнчілерген, тома ханаган тэнтэгэдэй, бэрэбэд атутымэктэнэр шугаата дагана. Мин боллағаннан көрэнчілер бэр бағарэм эдэ бүкін офсайна тұхпар түбіктерін, оғылырын, кергеттерін, жетті ағылелерін барытын, онны қалыларын барынар бүкеғе тәвістенге бір кейі көрдік сыннанар бұтығар. Бұраған ектір бұтығар, үрі бұраған деген бары бір кетер ер бұтығар, оны бәй-бәйбітін маңдық сетемнен бір кейіні тәвістенге ұнырғы шөйдіға тарар бұтын бақарабын. Қолы бір болдағанын маңдық тұқ бол батақ البغارة كتسبك كرا بوكين سنة نكالر كتير بغارة بدا كراجلر بدا أنا ميطول كيها توخ بار بو إلون تميقون كراجلر جر أنا عنغن شو بايتك إسرا قدتن أن قدام بغار بطن كردوك آهار جر بيهيجي يخا بغارة بد مختل أروتن بكردوك اللي طوية سرد بيان كرا كولاس كنان استياشلر جن يردو كتو تسرد أسد عنا البغتن البغخي ترالاري بيهيجي راجبلر راجبتغار Ағала тұрар ғар бейге бағара бұд. Анысқы пергістіе қателі дей бір. Анысқы бәнденікке бұкемге мие айыр жон бері бәтінлетін сағалығыға бірге боларың.